Sanung Simna constituency bai khopjak Purbo Tomakari Panchayat amchaini Ramhori Sordar Parani takhuk Sunil Debbarma. Shillongo thangwi samung homungni bagwi thangmani yagulo samung khlai tongmani achomsa bohok sajakma bai tabuk nogono thongaro kwlaijak. Bini sak hamyani koktwmano khnamani yagulo Simna TWF ni adongrok thangwi chubachu rwlaikha. Tei takhuk Sunil Debbarmani buma bo lukurokni thani chubachu sankha. Bisi bisi romwi nini chwrai omo hai khe sak hamya kwlai tongkha khe sai khna kade. Abo ang bo buma wngnai bo aswk chapsuk mali. Ayang baira rogo thangtwrwngo phaitwrwngo nogo chukya borok ba. Hwnkhe ego thango phaio hwnkhe bisa da wngkha, bisa da wngkha. Ang bo aswk chapsuk maliya hwnkhe bo ayang thang tongwi phuru o ma ang roman sima kukurikha. Hwnkhe hai tangwi sa ako doctor rok naijagwi bithi khe chagadi babu. Hwnkhe aw ma hinwi doctor naijagwi bithi chakha do. Doctor naijagwi bithi chamale bithi charwrwk barwrwk charwrwk barwrwk. Hwnkhe tiki jakliya. O ma darano sadi ang phaisinani twlang phaikho ano hinwi hino. Hwnkhe bwta nang dai babu thani ni mwnai o songo kwlai tongkha. Olgo tebo bari khe biyang biyang nari phaidi hinwi dagi khe bwta a bonogo kamla phaijakmani chukya ba rang 2000 twlangwi thangwi buphayungno kok twi phaijak jaga ta thang phaina jak khe twi phaima yagulo hwnkhe ang kun jaga phano ani nogo bo pun masa bo kwrwi tok masa bo kwrwi ang bini ai tini khai khe chai tongjakmani bupha bo kwrwi da hwnkhe chwrai masa chukuru ji pusi twi phaimani kwrwi da hwnkhe chwrai masa chukuru ji pusi twi phaimani gai ko tabuk kamai chana jora se obo hai khe ani bwsa kwlai tong hwnkhe. Takhuk, ang tam kha ano bwsarokno ang uta khai ang kwlai thana nukologo. Ani kunu bo line kwrwi kha, kunu khai phano ang ani bwsano uta khai mano ani kunu kwrwi kha. Oboni bagwino ang iko buma bodolrokno parani chairman no saklaio. Ano kisa chuba baigra di o takhuk hinwi saklaiwi bo saklai rikha buma bodolrok phaijak baikha chubana bagwi ani nukhung chukyani bagwi. Aboni bagwi tini bo naikolna phaijak baikha ta. Tang khaina ja. Obo hai khe iko ang obo watwi kwlaima tongkhe. Bo Bangalore, Bangalore da kham sak hamjakmani? Ehe, bo Shillongo se thango. Shillong na. Bo Shillong yagulo tesa Tripura haste o phai sak hamna rok no naijakha. Naimaya puisa kwrwi. Hwnkhe Shillongo tongphuru le? Aro kai to naijak phaikha doctor o. Bithi charwrwk barwrwk. Doctor ni report o tamo man? Kunu saya pho, kunu phan riya pho. Kunu maya. Hwnkhe tabuk omo hai khe nini nogo tabuk nini nogo kaphaijak TWF hai khe ba buma bodol. Borok omo hai khe chubachu khlaima bai nini bwkhao bomo hai kok sa? Oh, ang o takhukrok riphaimani obo baino ani o bwsano hamriwi ang udar khaiwi ukolok da kwlangmano ani sano ang sanwi o takhukrokno ang tabuk kobrwi tongjago ta. Tang khaina sa. Nogo chukyani bagwi. Nwng tamo uansuk bongni omswk je chubachu khlaima bok to amswk je nangma swk bok je manswk bok to chubachu khlaikha. Phiya ba omswk bai hamwi bachai mano hwnwi je nwng uansuk nini sajlano? Aw, abo Isor bai ang borok phandima bai bwchari manano hwnwi ang asa khai tongo ta. Judi mai wngwi tongkha khe nwng nai tongnai tong kosong hasteni lukurokno bomo hai kok kwcharnani muchung? Manliya hwnkhe ang tai waisa ang naimaliya takhuro ano jesa khe phano tisa bai se rinai obo hai khe ang tai waisa cycle mwkhai ma rijak sinai khe takhurokno tang khaina. Nini chwraini bumung? Sunil Debbarma. Nini bumung? Sondolokhi. Nini chwlani bumung? Harendra. Harendra. Bwtani bumung da sana nama? Sir. Bwtani hwnkhe Ojoy. Parani mung tamo se kamo? Chini para de Ramhari Soda. Acha. Thik ase. Tam gothona wnglai tini norok oro phaina nangkha khe sai khna gari. Hambai rwo chini media no, chwng tini oro chini buma bodol wngwi ma phailaimani karon hwnkhe chini takhuk Harendra ni bwsla takhuk Sunil bo baireo samung khai tongwi mani. Onek din doira. Hwnkhe bo arono hamya wng phaikha, bohok sajakmani bemuk khopjagwi. Hwnkhe nogo bo bini bupha kwrwija, hwnkhe chukjaya, phataro se kam khai tongnai ba. Hwnkhe onek din wngkha naijagwi maya hospital rogo. Oboni bagwi chwng kisa misa naijak thung hospital rogo hwnwi nai chwng kisa misa chini bukhuk chwng kisa misa khanglaiwi je jani yak paritwi chini Dumakari bisi, Poschim Tomakari bisi, hwnkhe Purbo Tomakari bisi, obo chwng joto mili lainai chini bukhuk chwng kisa chuba laina hwnwi phailaimani. Bisi bwswk romwi bo omo hai khe hamya kwlai tongkha? Bo 1 bosor wngkha ni kisa. Main hwnkhe bini bomo hai bemar manjak kha? Bini bemuk hwnkhe bini bohok ni bemuk. Amoni yagulo bono kuno sakha nok rogo twrwi twlangjak kha? Tabuk jora twlangjaya kho bo yak chukya ni bagwi. Hwnkhe norok tamo uansuk, tabuk norokni bwkhaktwi chubachu mankha hwnkhe bo hamwi hai hinwi uansuk? Chwngni bisas bono tabuk o kisa misa je yapharmani bisingtwi bini sothik babe jodi treatment khlai mankha hwnkhe hamnai hinwi chini. Obo Purbo Tomakari, Ramthakur Para, 1 nong, Ramsodar Para, 1 nong. Ramhari Sodar Para. Madam ni sinimung? Ani sinimung hwnkhe ang TWF Block Committee ni cashier khlai tongo. Ani mung hwnkhe Mongeshwari Debbarma. Hambai.